أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل जो लोग अल्लाह की राह में Allah yolunda öldürülenlere ölü zannetmeyin. Ölü zannetmeyin. Asla. Aksine onlar yaşıyorlardır. Kendi Rableri katında kendilerine rızık verilir. Ferehine bima atahumullah. Onlar memnundurlar Allah-u Teala'nın kendilerine verdiklerinden dolayı, kendi lütfuyla ve kendilerinin daha kavuşmamış olanlar hakkında da iyi beklentileri vardır. Daha geride kalmış olanlardır. Allah khawfun aleyhim ve lahum yahzanun. Onlara bir korku olmayacaktır ve onlara asla üzülmeyeceklerdir. Yastabşiruna bi nimetin minallahi ve fadlin. Onlar Allah-u Teala'dan nimet ve lütuf müjdelerini beklerler, umarlar ve hiç unutmayınız ki, daima hatırlayınız ki Allah-u Teala müminlerin ecrini asla zayi etmez. Allah-u Teala'nın ve Resulünün sesine lebbek diyenler kendilerine yaralar oluştuktan sonra lillezine ahsanu minhum vettakav ecrun azim. Onlar arasından çok iyi ameller işlemiş olanlar ve Allah-u Teala'nın takvasını benimseyenler için büyük bir mükafat vardır. İnsanlar kendilerine dediler ki, insanlar sizin için birleşmişlerdir. Onlardan korkun. Fazadahum imanın. Bu da onların imanını daha da çoğalttı. Ve dediler ki hasbunallahu ve ni'mel vekil. Bizim için Allah yeterlidir ve bizi en güzel bir şekilde koruyandır. Bizim vekilimizdir. Birinci ayet ve mealini okudum ayet. Dün bunun hakkında açıklamalarda yapmaya başlamıştım dün. La tahsabannallazine kutelu fi sabilillahi amvata. Hasıb kelimesi hesap anlamını taşır, siz bilirsiniz. Muhasib, hesap eden ve husban hesap olarak hesap için
bir şeyin vasıta olması. Mesela ay ve yıldız için husban kelimesi kullanılmıştır. Ve tasavvuf dendiği zaman murad bu değil ki bir şeyin bilgisine insan sahip olsun. Bir tahmin dahi tasavvuf olarak isimlendirilir. Orada hata imkanı da vardır. Bazen ben bir şey zanneder fakat başka bir şey olur. Yani zihninde başka bir şey olur. Onun için de tasavvuf kelimesi kullanılır. Sen zannediyorsun ki bu böyle değil, halbuki bu böyle değildir. Ve taral cebala tasavvuf nerededir o ayet diye soruyor. निकाल लें समूर मर्रत साहब की लेकिन सही आयत पढ़नी चाहिए बाद में जो दोबारा doğru bir ayet okumamız lazım diyor. Onun için asıl ayeti çıkarın diyor. Ve bakarak okuyun diyor. وَهِيَ تَمُرُّ مَرَّ السَّحَابِ وَتَرَى الْجِبَالَ تَحْسَبُهَا جَامِدَةً وَهِيَ تَمُرُّ مَرَّ السَّحَابِ Ölüm hakkında denir ki hayatın aksine ölüm denir. Akıl kuvvetinin yok oluşuna da ölüm denir. Dün beyan ettiğim gibi İnneke la tusmi'us soma, sen ölülere dinletemezsin söz. Amvat meyyetin çoğuludur, yani ölüler. Birçok imkanlarda vardır. Ölümün içinde bulunur bunlar. Burada şimdilik onlardan bahsetmemiz yersizdir. Farihinden bahsetmiş bulunuyoruz zaten. Yudhiyo, Allah yudhiyo. Dayan. Fokeda halaka ve talafa. Kayboldu, helak oldu ve zayi gitti. Ada aşşeya ahlakahu. Bir şey zayi çıkardı, yani onu helak etti, yani yok etti. Azar raculu azaten kasarat zirauhu. Çok büyük bir zarara uğradı. Aza kelimesi kullanılır. Bu ayet hakkında genellikle müfessirler bir rivayetten bahsederler. O da Cabir bin Abdullah'ın kendi babası hakkında ile olan rivayetidir. Bunun dışında Uhud Savaş şehitleri arasında diğer bazı rivayetlerden de bahsedilir. Bir rivayet vardır. Orada Allah-u Teala der ki, Cübeyr arz eder ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, senin baban hakkında bir şey söylemeyeyim mi ben sana? Sordu önce. Sen niye üzüntü içindesin? Ben seni üzgün görüyorum. Sonra arz ettim. Ya Rabbi, benim babam çocuklarla ve aile bırakarak şehit oldu. Borç dahi vardı. Ve bütün yük geride kaldı. Ve o uzaklaştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ben sana müjde vermeyeyim mi? Buradan başlıyor. Sana söylemeyeyim mi? Yüce Allah tarafından aldım haberi. Allah-u Teala senin babanla mulaki oldu. Evet dedim, buyur
anlatın ya Resulallah bana. Allah-u Teala senin babanla perde arkasında konuşuyor fakat senin babanla direkt olarak konuştu ve dedi ki ey benim kulum iste benden, ben senin isteğini yerine getireceğim. Ya Rabbi bana hayat ver ki ben tekrar senin yanında öleyim. Allah Teala dedi ki karar verilmiştir, artık geri getirilemez, ruhlar geri gelemezler. Hazreti Cabir diyor ki bundan sonra bu ayet indi. وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ قُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Bu ayetin şan-ı nuzul şudur. Daha önce bu hadise oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e keşfi bir manzara olarak bu gösterildi. Sonra bu ayet indirildi. Bundan onun hayatının anlamının mümkündür, hayatının ne olduğunu, ne manada yaşıyordur. Manacum Sadıkîn'de yazılıdır. Şia tefsirinde. Bu ayetin şan-ı nüzulü Hazreti Cafer bin Abi Talib bin şehadetidir. O da Mevtaş gazvesinde olduydu. Resulullah dedi ki Resulullah bena cenahene yetiru behima mal malaikati fil cennet. Ben onu iki kanatlı olarak cennetin bahçelerinde uçtuğunu gördüm. Diğer ashablar hakkında açık deliller vardır. Onları bırakarak mutlaka bunlar başka yöne çekerler. Ve bu eğilimdir ve kendiliğinden ortaya çıkar. Bunun tefsirine gerek yoktur. Başka bir rivayette aynı kelimeler vardır. Ben sana müjde vermeyeyim mi diyeceğine dedi ki Cabir bin Abdullah dedi ki ben sana bu muameleden Allah-u Teala ile senin babana yaptığı muameleden sana haber vermeyeyim mi? Daha önceki rivayette Allah buyurduğu kelimesi yoktu fakat ben ilave etmiştim. O rivayette ben ilave yapıyorum demek değil, ben genel olarak manayı veriyordum. Aklı ve mantıklı bir şeydir. Aklı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a kendisi bizzat bir şey isnat edemez. Allah-u Teala'nın buyruğu varsa o zaman bu kelime olsun olmasın mutlaka tercümede bunları ilave edeceğiz. Allah-u Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ondan haber verdi. وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ قُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ denmişti ki bundan murat Uhud'un şehitleridir. Bu Bahrul Muhit tefsirindedir. Ve şu da denmiştir ki Ber Muğna'nın şehitleri murattır. Mevlana Fermanevi Şii müfessir diyor ki وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ قُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتًا. Bu Allah yolunda öldürülenler için zikredilmişti. Onlardan vesile istemek. Allah-u Teala'nın ölüleriyle bereketli ölülerden vesile istemekte ne kötü var? Özellikle peygamberlerden ve din hadilerinden vesile. Yani bundan bir şirk anlamını çıkarmaya çalışıyor. Çünkü Şiilerde bu ulemalar yanlış tercümeler yaparak ve hadislerin yanlış manalarını çıkararak şirki ortaya çıkardılar. Ve kendi imamlarından öyle isterler ki nasıl ki insan önünde bulunandan nasıl istiyorsa aynı şekilde ve şehitler hakkında bu ayet indirilmiştir. Bundan delil çıkarıyorlar ve Berelvilerin durumu da aynen böyledir. Berelvi ve Şii birbirine benzer. Bunların fikirleri. Bundan ispat edildi ki onlar yaşıyorlardır. O zaman sizin demeniz, onlardan niye istemiyorsunuz, bu şirktir demeniz doğru değil. Çünkü siz nasıl birbirinizden istiyorsanız aynı şekilde biz istiyoruz. Bunda ne şirk vardır? Halbuki unutuyorlar ki inda Rabbihim kelimesi anlatmıştır ki bu dünya ile alakaları yoktur. Allah ile alakaları vardır. Sizinle artık alakanız kalmamıştır.
Cabir bin Abdullah'ın rivayeti bu konuyu daha da açmıştır. O rivayeti beyan etmezler ve onun tartışmasına girmezler. Halbuki o kesin rivayettir. Onda asla bir şüphe yeri ve mahal yoktur şüphe için. Onun için galiba o konuyu oradan çıkararak Hazreti Cabir'e isnat ediyorlar. Halbuki Uhud Savaşı'dır. Oradan bahsedilir. Oradan çıkararak başka bir gazveye götürmek makbul bir şey değil ve yeri ve mahalli yoktur onun. Orada bunların bu iddialarının reddi mevcuttur. Mir Ahmed Ali bir yerde yazmıştır. Bize itiraz ederler ki biz şirk ederiz. Ölülerden, şehitlerden isteriz. Aslında şehit kimi diyor? İmamlardan bahsediyor hemen orada. Şehadetten bahsediliyor. Ve aynı nefes ile diğer tefsirlerde de göreceksiniz. Hemen renk değiştirdiler ve hemen şehitler yerine imamlara uygularlar. Sanki bu ayet imamlar için indirilmiştir. Onlar da aynı şekilde yaşıyorlar şehitler gibi. İster şehit olmuş olsun ister olmasın. Bu delil bundan çıkarılır ve bunun bir yeri mahalli yoktur. Fakat Cabir'in rivayetinde bu özellikle bize yol gösterir. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Allah-u Teala kendisine sorduğu zaman ben senden razıyım ve arada perde olmadan kendisiyle konuştu ve sordu ne istiyorsun? Ben senin rızanı vereceğim sana. Bunun üzerine o arz etti ki ey benim Rabbim ben tekrar bana hayat ver, ben tekrar yolunda öldürüleyim. Tekrar canlanayım ve tekrar öldürüleyim ve bu hep böyle devam etsin. Allah-u Teala dedi genel olarak söz vermişti. Fakat bu duayı kabul etmedi ve dedi ki bu duayı kabul edemem. Dedi ki ennehum ileyha la yerciun. Bir defa benim huzuruma çıkmış olanlar tekrar o dünyaya geri gidemezler. Şimdi yerceun ayetinden yalnız şehitler için değil, genellikle bu genel ölüler için de bu uygulanır. Kariye, ehli helak edilmiş olanlar, onlar hakkında Allah-u Teala yazmıştır. Tekrar ona geri gelemezler. Allah-u Teala onların hayatlarının ne olduğunu beyan etmiştir. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bunu açmıştır. Onların yaşıyor olmalarının anlamı bu değil ki, manası bu değil ki bu dünyaya gelip gidecekler ve irtibat halinde olacaklar. Yaşıyorlardır manevi manada. Fakat dünya ile artık kesinlikle alakalarını kesmişlerdir. Onun için zannetmeyin ki sizin aranızda dolaşacaklar. Dolaştıkları diğer insanların gibi, dolaştıkları gibi. Onun için bu bahane uydurmak, efendim ölülerden istemek caizdir bu ayete göre. Bu tamamen yalandır, doğru değil. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve kendi eshablar niye bu delil çıkarmadılar? Niye ölülerden istemediler? Hz. Ali radıyallahu anh Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den niye istemedi? Çünkü yaşıyor, en fazla yaşıyor Peygamber Muhammed Resulullah bütün şehitlerden daha diridir. Fakat bir tek rivayet yoktur. Hz. Ali radıyallahu anh Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bir şey istemiş olsun. Her nerede istediyse Allah'tan istedi. Ve daha sonra gelen eshapların yolu da aynen böyleydi. Bunların imamları hiçbir zaman bildiğim kadarıyla belki bir yerde bir rivayet, yanlış bir rivayet çıkarmış olabilirler. Fakat bunların imamları hiçbir yerde ne Ali'den ne de başka birisinden asla istemediler. Ne de birbirlerinden istemediler. Allah'tan istediler. Bu tevhidi halis budur. Ve şehadet tevhidi halisi kanıtlar. Tevhidi halisin şehadetinden şirk çıkarmak bu zulümdür. Son derece. Şehit tanık edene denir. Allah birdir diyene ve onun dışında başka birisi yoktur.
bütün dünyada la ilahe konusunu anladıktan sonra o bırakıldı ve illallah diyerek Allah geri dönüldü. Onun için onlara şehit denir. Kesin biliyorlardı ki Allah vardır, onu görüyorlardı ve dünya insanlarını bırakarak öbür tarafa geçtiler. Bu ayete tevhid şehadetinden şirk anlamını çıkarmak, ben ne diyebilirim ki çok büyük bir zulüm ve karanlıktır. Diğer müfessirler vardır. Yeşil kuşlarla ilgili rivayetler var. Onlara takılı kaldılar. Sanki ruhlar öyle rızık verilecekler ki kendileri bir şey yemeyecekler, içemeyecekler ve kuşların midelerinde bulundurulacaklar. Halbuki bütün bunlar istiaredir. Onların temiz oluşu ve yüce uçmaları manen bunlara işaret edilmiştir. Çünkü maddi düşünce bu dünyadaki öbür dünyada olmayacak. Eğer maddi yapmaya kalkışırsak birçok kargaşa İslam inançları hakkında biz ortaya çıkarmış olacağız ve onun bir halli olmayacak. Onun için bu İslamiyet'in düşmanı bu gibi eğilimlerden istifade ederek daima İslamiyet'e zarar verir, saldırır. Aynı rivayetler vardır. İbn Abbas'tan bir rivayet vardır. Onu alarak bütün bu müfessirlerin eğilim, hepsinin değil çoğunun eğilimi böyledir ki yeşil kuşlarda bunlar kapatılacak ve onlar uçacaklar ve meyve yiyecekler ve su içecekler. Güya bu ruhlar kendileri içemeyecekler. Kuşların içmesi bunların içmesi olacak. Halbuki kuşları bunlar yiyeceklerdi. Çünkü Kur'an'da diyor ki وَلَحْمَ تَيْرٍ مِمَّا يَشْتَهُونَ Orada kuşların etini bulacaklar ve ne isterlerse kendilerine verilecek. Bütün bunlar manevi manadadır. Zahir perestlere soruyorum. O zaman o kuşlar kesildiği zaman içinden şehitlerin ruhları mı çıkacaktır? Bu Kur'an-ı Kerim'in ruhlarını manasını anlamama neticesindedir. Ve zahir perestlik neticesinde bu zor anlamlar çıkar. Onlar nasıl içinde ne bulurlar? Kuşların içinde onların yemeği, bunların yemeği ve onların içecekleri, bunların içecekleri olacak ruhların. Bu nasıl mümkün? Behre Muhit müfessiri Ebu Hayyan yazıyor. İbn Atiye diyor ki Allah-u Teala şehitler hakkında demiştir. Onlar cennette rızık biliyorlar. Bu tam yerindedir. Bedensel olarak öldüler ve onların bedenleri topraktadır. Açmıştır. Bu düşünce batıldır ki benim ve senin gibi onlar yaşamıyorlar. Biz görüyoruz ki onların bedenleri toprak oldu. Fakat mümkündür ki onların ruhları diğer müminler gibi yaşıyor olabilir ve cennete kendilerine rızık verilir. Fakat öldürüldükleri zaman onlar huluda kavuştular. Ebedi hayata kavuştular. Bu mana budur. Dünyada dahi halbuki detaylarında dünya manası yoktur. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam diyor ki mümin öldükten sonra cennette hemen yer bulur. Bu ayetlerden anlaşıldığı gibi وَلَا تَعْصَبَنَّ الَّذ۪ينَ قُتِلُوا min fadlihi'ye kadar. Unutmayalım ki Evliyaullah ve Allah yolunda şehit düşen insanlar, özel insanlar birkaç gün sonra tekrar diriltirler. Allah-u Teala diyor ki وَلَا تَعْصَبَنَّ الَّذ۪ينَ قُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتًا Vallahi yaun siz onlara ölü demeyin. Allah yolunda öldürenleri onlar yaşıyorlardır. Diridirler. Allah yolunda öldürülenler hakkında zannetmeyiniz ki onlar ölüdürler. Onlar yaşıyorlardır ve Allah kendilerine rızık vermektedir. Allah tarafından kendilerine rızık verilir. Burada
Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam demiştir ki çabuk diriltilirler. Bir hadise işaret etmiştir. Birçok hadis vardır bu konuda. Yalnız bir tek değil. Bir insan ölünce onun ruhu Allah-u Teala'ya dönüşü nasıl olur? Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki peygamberler ve diğer dünyadan alakaları kesmiş olan pak ruhlar 3 günde onlar suud olur, yani yükseltilirler ve diğer müminler 40 güne kadar yükseltilirler. Bu hadis ve diğer hadisler vardır ve bazı ayet-i Kur'an-ı Kerim'in ayetleri vardır bu konuda ışık tutan. Onların ışığı altında buna bakılırsa şehitlere nasıl muamele yapılır, o zaman bu muamelenin kolay olduğunu görmüyoruz. Aksine orada karışıklıklar söz konusudur. Onun için kesindir ki bu konuda biraz daha detaylı bir şekilde size anlatayım. Kur'an-ı Kerim'den anlaşıldığı gibi sura üflendiği zaman ölüler kalkacaklar ve mezarları yırtarak sese kulak verecekler ve lebbek diyecekler. O da kendilerine hayat veren ses olacak. Birisi bunu gözlerimiz önünde bulundurmamız lazım ve bu konu kesin bir şekilde Kur'an-ı Kerim'de beyan edilmiştir. İkincisi, bu ayet şehitlerin hemen hayatından bahseder. Yani öldükten sonra hemen onlar dirilirler. Üçüncüsü, peygamberlerin hayatı ile ilgili hadis. Onların ruhlarının yükselişinden bahsedilir. Ve en fazla hızlı bir şekilde 3 gün beyan edilmiştir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam birdenbire yerine birkaç gün tercüme yapmıştır. Hikmeti de budur. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e indirilen ayetlerde onun en güzel tercümesini Resulullah biliyordu. Kendisi biliyordu ki bunun gerçek anlamı nedir. Onun için denir ki onlar ölü demeyin, onlar yaşıyorlardı. Bunu hiç düşünmediler ki o ayet ne zaman indi. Bu ayet indirildiği zaman, o zaman kesinlikle manevi hayata kavuşmuş idiler bu zikredilen insanlar. Bu konuda bir şey daha size söyleyeyim. Mir Ahmedili Beyzane diyor ki Ahmedi müfessirler buraya gelince sessiz kalıyorlar ve dilleri tutuluyor. Bir şey söylemiyorlar. Çünkü bunun manevi anlamını beyan edemezler. Bunun kelimesel olarak tercüme etmeye mecburdurlar. Onun için bir şey söylemezler. Konuşuyoruz ama siz dinlemiyorsunuz. Dikkat edin. Ahmediye cemaatinin mesleği hep budur. Şehitlerin hayatından bahsedildiği zaman genel insanın hayatı manasında değil. Yoksa Allah-u Teala demezdi. İnda Rabbihim yurzakun. Allah-u Teala'nın katında rızık verilir. Kullarda onlara rızık verilmez. Yoksa onlar insanlara gelip orada da yaşarlardı, yerlerdi ve burada da konuşurlardı. Sonra onların vücutları ayrıdır. Bedenleri mezarlarda toprak olmuştur. Onun için Ahmediler istisnasız olarak korkusuzca bu mesleğe sahibiz ki öldükten sonraki hayat insanın düşüncesinden uzaktır ve Kur'an-ı Kerim'in buyurduğu gibi biz sizi öyle bir şekilde kaldırabiliriz ki siz asla onun şuuruna sahip değilsiniz ki ne olacak. Sonra cennet hakkında Allah-u Teala der ki Kur'an-ı Kerim'de arzuhus semavatu vel ard, onun dairesi, onun genişliği yer ile göktür. Gökler. Burada hangi cenneti görüyorlar? Zahiri tercümeden bahsedilirse bugünlerde bu dünya insan cehennem yapmışlardı bizim için. Aynısı cennet biledir. Manası şudur ki anlamını anlamıyorsunuz. Eshablara bunu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem açtı onların fikrini. Ya Resulullah bu cennet
bütün kainata yakın mıdır bunun genişliği? Evet. Evet, Kur'an-ı Kerim bunu beyan ediyor. O zaman cehennem nerede olacak diye sordular. Burada olacak. Ama siz onun o şuura sahip değilsiniz. वो बातें जिनको कुरान और हदीस Şimdi Kur'an ve hadisin açtığı konuları ज़ाहिर पर मामूल zahir manada almayınız. Öyle şeylerdir ki तुम्हारे हवा से sizin havası, 5 hasse onu anlayamaz. कायनात Bunu kainattan bahsedilir ki onların etrafları ayrıdır. Siz düşünemezsiniz. Söylediğim gibi bir köre bir anlatınız. Beyaz ile kırmızı arasında ne fark var? Siyah ile beyaz arasında nasıl fark edilir? Hayatı boyunca anlatınız, hiç anlayamaz. हालांकि बड़े बड़े Halbuki çok zeki körler olurlar. Ve hayret verilir insanların onların kör तेजी और खुशबू पर hatıralarına. खुदा ने Ancak Allah-u Teala onlara vermediği bir şey nasıl kul onu anlayabilir? ये बात है Budur. İşte orada başka bazı hasseler insana vahşedilecek ki onun neticesinde vücudun düşüncesi değişecek. लेकिन जो भी है Ancak ne olursa olsun buna mutlaka inanmamız lazım ki inda rabbihim yurzakun, वो जिंदा yaşıyorlardır bu manadaki orada ayılmışlardır और अपने रब के ve Rableri katında rızık verilirler. अब्राहा Şimdi bunda sonraki muamele Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinden diyor ki mezarlarını yırtıp kalkacaklar ölüler. Bu o zaman olacak. Ne zaman? आखिरी सूर के Sur vasıtasıyla bunlar çağrılacaklar ve Kur'an-ı Kerim der ki कि वो जब onlar kalkacakları zaman düşünecekler ki biz bir gün yahut onun bir kısmını kaldık. और फिर आपस Ve kendi aralarındaki konuşmalarını da kurmuştur Kur'an-ı Kerim'den. Sözlerinden öyle anlaşılacak ki Allah-u Teala soracak kaç gün kaldınız? Bazı kimseler birkaç gün, bazı kimseler bir gün yahut onun bir kısmı biz kaldık. Ve bu da doğru değil. Ondan da az kaldık. Allah-u Teala daha iyi bilir ki ne zaman kadar kaldık. ये सारी İşte bütün bunlar bir taraf, diğer taraf şehitlerin birdenbire kalkıp के मांगने पर bunların istemeleri üzerine vermeleri bu tamamen çelişkili bir düşüncedir. इस मजमून के Bu konu hakkında मैंने ben detaylı olarak soru cevap meclislerinde aydınlattım bu konuyu. Fakat bu ayet ile alakalı olarak özetle size anlatayım. जो कुरान करीम Kur'an-ı Kerim'in mutalasından ben şunu anladım ki इसमें और भी diğer ayetler dahi vardır. Mutlaka onları gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Allah-u Teala diyor ki وَمَا خَلْقُكُمْ وَلَا بَاسُكُمْ اِلَّا كَنَفْسٍ وَاحِدًا Sizin तुम्हारी पैदाइश doğuşunuz और तुम्हारी ve sizin tekrar dirilişiniz. इसकी मिसाल ऐसी Onun örneği öyledir sanki bir nefsi vahide tek nefis nasıl doğuyorsa onun üzerinde düşünün. Ona düşündüğünüz zaman şuurun değişik dereceleri gözlerimizin önünde olur. इन मुख्तलिफ Ve bu değişik dereceler शऊर के için şuurun o kadar fazla yüzeyleri vardır ki her bir yüzeyden के अदना şuurun küçük वो लाशऊरी kısmına bakılırsa sanki şuursuzluk durumu की तरफ देखा olacak ve üste doğru bakılırsa bakan anlayamaz ki şuur nedir. नफ्स वाहिद Nefsi vahidenin düşüncesi üzerinde dikkat edersek o zaman konuyu anlarız. Nefsi vahide öyle doğar ki एक माँ bir annenin karnında ana ve babanın nutfesinin birleşimi neticesinde bir hayat söz konusu olur ve o hayat और उस बच्चे की शक्ल ve o çocuğun şekli ve जो पैदा हो doğacak olan o çocuğun जाता टांगे मारता orada उसमें ayaklarını vurarak ortaya çıkmışlar. O kadar fark vardır ki insan ne kadar beynini kullanırsa o kadar büyük bir değişiklik görecek. Küçük bir zerre. चीज जिसको खुर्दबीन से देखो तब भी उसमें कोई Dürbünle baktığınız zaman da bir şey göremezsiniz. Orada öyle bir şey ortaya çıktı ki Allah-u Teala dedi ki Samiyen Basira birdenbire सुनने वाला gören ve dinleyen bir vücut olarak ortaya çıkar. Her ikisi arasında ne kadar ayrılık vardır. और Mesafe vardır. बावजूद Fakat buna rağmen bu kesindir कि वही आगाज ki o başlangıç नेक bu son güzel sonuca varmıştır. है कि अगर Soru şudur. Eğer
बच्चे की तरफ çocuk tarafından bakılırsa तो उस o आवाज başlangıç उसका कुछ भी शोर için asla bir şuuru yoktur. लेकिन अगर Ancak साइंस के eğer bilgi bakımından bakılırsa तो उस चीज का जो अंदर içinde yetişen ana karnında, ana rahminde her saniyesi bir şuurlu bir saniyedir. Mutlaka bir his vardır. तो रद्द अमल दिखता O da tepkisini gösterir. और हर बात Ve ana üzerinde var olan bütün hadiseler onun karnındaki bütün değişikliklerin etkisi üzerinde olur ve onun neticesinde tepkisini de gösterir. Bu şuur yavaş yavaş çoğalır. शऊर का अगर आप बीज Yani şuurun tohum olmasa hiç मौत तो एकदम çoğalamaz. Ölüm birdenbire şuur olmaz. Burada şuurdan başlangıç söz konusudur ve o şuur ilerleyerek öyle bir duruma gelir ki çocuk daha gelmemiştir. Birkaç ay vardır daha. हाँ, जो गुस्से की Anne उसका kızdığı zaman çocuk da tepkisini gösterir. हरा पड़ रहा है कोई खौफ Orada korku varsa korku, eğer rahatsızlık gösterir, सुकून बातें सुनती bacaklarını atar, sevgi olursa तो वो बच्चा çocuk बहुत ही प्यारा güzel tepki gösterir ve insan teselli bulur. से गया रिलैक्स Sanki orada rahata kavuşmuştur. Bütün bu bilgisayar aletlere bütün bu resimler çekilmiştir. Artık yalnız söz değil bunlar. Bunun hakkında çok büyük araştırma yapılmıştır. Öyle ki bilginlerin dediği gibi bazı anneler önce karınlarına el vuranlar ve çocuklara konuşanlara deli deniyordu. Fakat bu şimdi ispat edilmiştir ki gerçektir bu. Onun için durum güzel olmalı. Karı koca birbirleriyle kavga etmemeli. Behude sözlerden uzak kalmaları lazım. तरबियत पैदाइश Ve terbiye doğuştan önce başlamalı. Fakat aradaki ayrımı ben size anlatıyorum. Şuur vardır. Ancak जो अगली बात bundan sonra düşünmemiz gereken ve latif olan şudur ki ने हमारी नई Allah Teala bizim yeni doğuşunun ölümünü beyan ederek समझ रहे हो dedi ki Allah Teala şuur dediğiniz tam olarak uyanık ise de o şuura mukabil gelecekte kendisine size verilen şuura mukabil onun şuuru öyledir sanki çocuğun ilk इब्तदाई शक्ल şekli में की हालत का फर्क farkı sonunda çocuk doğduktan sonra samiyen basir olarak doğuncaya kadar aradaki fark. Şimdi ona da şuur diyor Allah. तुम्हारा मरने Siz öldükten sonraki başlangıç siz görüyorsunuz. तुम्हें महसूस होगा Siz göreceksiniz, siz varsınız. अगर ये ना Eğer bu olmazsa हदीसें o zaman o hadislerin anlamı nedir? अज़ाब कब्र Orada azap kabri जन्नत की yahut orada cennet pencerelerinin açıldığından bahsedilmiştir. अगर Eğer his yoksa और उस तरह के मुल्क öyle ölülerse, ölü düşünüldüğü gibi ölüler ise o zaman hiçbir şeyi hissedemezler. O zaman nasıl ceza ve azap söz konusu olabilir? ये हवाओं Cennetlerden nasıl lezzet bulabilirler? Ve cehennemin sıcaklığını nasıl ondan eziyet duyabilirler? Demek ki ikinci diriliş का जाएगा şuur olacak. उस पर जो शऊर Orada insana verilen şuur कोई तशबीह hiçbir benzeri bu şuur ile verilemez. और वो ऐसे ही O öyledir sanki ölü dirildiği gibi olacak. आप बच्चा जब Nasıl bir çocuk doğunca उसको कदमाएं खेलती है लोग ağlıyor ve वो कैफियत और bacaklarını vuruyor, insanlar kendisiyle eğleniyorlar. बात हो जाए उसका मुकाबला करके İlk durumu ile bunu karşılaştırın. प्यार की बातें करते Hiç aradaki bir fark yoktur. तो क़यामत के Kıyamet gününde dirilmek इस नए bu yeni şuur ile dirilmektir. की तरफ कुरान Allah-u Teala ona işaret etmektedir. दूसरी जगह Ve diğer yerde der ki बसरों का हदीस Basaru kal hadid, बसरों का यौम Basaru kal yawma hadid. दुश्मन को वो ऐसे शख्स को जिसको अजाब Azap verilen zat उसे मुखातिब कर ta muhatap olarak denilecek ki şimdi bak तेरी नजर senin gözün kuvvetlidir şimdi.
ये भी एक उलझाव वाली Bu da karışık bir şeydir. Bunu mutlaka anlamamız lazım. Bir yerde dendi ki وَمَنْ فِي هَذِهِ آمَا فَهُوَ فِي الْآخِرَةِ آمَا. Bu dünyada kör olan gelecekte de kör olacak, kaldırılacak. Başka yerde dedi ki şimdi gör sen ne yapıyordun? Basarukal yawma hadid. Senin gözün bugün çok keskindir. Eskiden göremediğini bugün görebiliyorsun. Ve onun eziyetini hissedebiliyorsun. Her ikisi arasında bir tezat vardır. Öldükten sonra öyle Allah-u Teala beyan etti ki bir yanı aydınlatır. Biz onu başka bir anlamını alıyoruz. Başka yanı aydınlatıyor. Biz başka mana alıyoruz. Kör dendiği zaman manevi durumlardan lezzet almamaktır. Yani bütün manevi lezzetler rüyet ile ilgili olan Allah-u Teala'nın varlığı, onun sıfatları, onun gerçek tecellisi ile alakalı olan birisi bu konuda burada kör ise öldükten sonra da kör olacak. Allah-u Teala'nın tecellisinin yaklaştığı kendisine bir lezzet veremeyecek. Ancak kendi pis şeylerini görme gelince bu dünyada da görüyordu zaten. Öyle kör değil ki kendi pis şeylerini de göremiyordu. İyi şeylerini göremiyordu aslında. Kötü şeylerinin görme yeteneği daha da kuvvetli olacak ve onun sancısını hissedecek. Ve iyi sözleri görerek eziyet duyacak. Çünkü orada lezzeti yoktur onun. Bunun için kör olması manevi rüyetten bu dünyadan istifade etmek ve gelecekte de eğer burada mahrum ise salahiyetini yapmaması ve gelecekte de öldükten sonra o salahiyetten mahrum kalkması murattır. Ve gözünün kuvvetli olmasına gelince azab ile alakalı olarak daha önce göremediği şeyleri görürse onun azabı çoğalacak. Eğer iyi ise de o iyi olduğunu görürse o zaman sancısı çoğalacak. Bu manada kör değil. Bu bir tezat değil. İki ayrı ayrı durumdan bahsedilmektedir. Siz bana demiştiniz ki ben yaslanayım eğer bacaklarım hissiz olursa. Doktor Nasim Rahmetullah Bey oradan faks göndermişti. Fakat yani arkaya yaslanmak bundan baskı azalıyor bacaklara. Bunu da tecrübe kazanayım. Fakat uzaktır. O kadar uzağa gelince insan üzülür. Ayeti çıkardın mı? Basarukal yawma hadid. O kadar vardır. Ancak Hz. Müslim Mevud radıyallahu anhu detaylı bir şekilde bu konuyu anlatmıştır. Fakat onun mutalası Malik Gulam Farid'e kadar sınırlıdır. Orada da zikri olacak. Ben görmedim. Araştırın ve söyleyin. Bu ayet hakkında Müslim Mevud ne söylemiştir ve 5 ciltlik tefsirde Ahmediler diyorlar ki seslidir. Çünkü orada kendi istedikleri anlamı bulamıyorlar. Ve bu ayet kuvvetlendirmektedir. Zahir perestlere demek istiyor. Hz. Müslim diyor ki burada kavmi hayattan bahsedilmektedir. وَلَا تَعْصَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا اِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ ayeti. Bu şehitlerdir ki bunların neticesinde milletler hayat bulurlar. Her kim dünyada ölürlerse kendileri de fena olur ve onların kavimleri yok olurlar eğer bu eğilim devam ederse. Ancak her kim yüce hedefler için hayatını verirse isimleri daima baki kalır ve bereketleri baki kalır. O nimetlerde hayat bulurlar. Hz. Müslim Mevud half kelimesini
şehitler değil, diğer müfessirlerin beyan ettiği gibi bundan geri kalan insanlardır. İster şehit olsun ister olmasın onların hepsidir demiştir. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh bunun tefsirini böyle beyan etmiştir kendi notlarında. Murat budur ki şehitlere iki çeşit müjde verilir. Birinci müjde, kendileri lezzet bulurlar ve onların şuurları bu şuurdan az olmayacak. Son şuur bahsettiğim çok sonra kendilerine nasip olacak. O kadar fazla ki o şuur kendilerine verildiği zaman ve geri baktıkları zaman sanki dünya bir gün ve bir günden dahi az olduğunu görecekler. Birkaç saatlik hayat, birkaç saniyelik hayat olduğunu görecekler. Onun için bugün ve o gün arasındaki mesafeler beyan edilmektedir. Eski sözlere bakınız, hatırlayınız. Geçmiş zamana dikkat ediniz. Ne kadar uzak olursa o derece küçük göreceksiniz onu. Ve bizim hatıramız ona göre kısalır. Çocukluk zamanı o kadar güzel, bizim çocuklarımız vardır önümüzde. Fakat bunlar büyüyünce bunların çocukluklarının birkaç şeylerini bilecekler ve bütün bu zaman kısalacak. Allah-u Teala der ki o kadar uzak zamanın sözüdür. Geçmiş hayatını görecekler ve bu dünyada zamanı geçirdikleri zamanı görecekler. O kadar kısa görecekler ki sanki çok yüce yıldızlar küçücük birer nokta gibi görülürler. Bu mesafelerden bahsediliyor. İster zaman bakımından olsun, ister yer bakımından olsun. Bir şey ne kadar uzak olursa o kadar küçük görülür. Şehitler hakkında da bu konuyu göz önünde bulundurarak ben şimdi Müslim Mevud radıyallahu anh'ın beyan ettiği tefsire geri dönüyorum. Diyor ki kavimlerin hayatı şehitlerin hayatına bağlıdır. Ve onlar bir çeşit müjde değil, birçok müjdeyi bulurlar. Allah-u Teala der ki, sizsiniz. Sizin sayenizde diğerlerin korkuları giderildi ve onlar emniyete kavuştular. Eğer bu şehit hak yolunda canlarını vermeseydiler, onların arkada kalanlar için bir emniyet yeri yoktu. Dünyadan yok edilirlerdi. Onun için onların hayatlarının feyzi büyüktür. Kendilerine de ulaşmaktadır. Ve geride kalanlara da ulaşmaktadır. Ve onların nefes bereketleriyle yaşıyorlar. Çok önemli, çok latif anlamdır. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh buna dikkat etmiştir. O kadar sırdır ki bütün kavimlerin hayatıyla alakası vardır bunun. Yalnız dini arka planda değil, dünya arka planında da milletlerin hayatının sırrı bundadır. Kim yaşıyorsa kendilerinden sonradakileri yaşatmak için can verirler. Başka bir ecir bulurlar. Fakat bu dünyanın ecrine kavuşurlar. Güzel dünyayı mutlaka bulurlar. Onların isimleri baki kalır. Onların fedakarlıkları neticesinde geride kalanlar hayat bulurlar. Bu doğrudur. Fakat mümine ahiretin ecri dahi verilir. Onun için iki çeşit tebşirden bahsedilmiştir. Bir defa kendileri için, bir defa da arkalarında kalanlar için. Sen neyi çıkardın diye soruyor Emirül Müminin. Konu uzundur. Ben nereden başlayayım diyor. لَقَدْ كُنْتَ فِي غَفْلَةٍ مِنْ هَذَا فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ وَبَصَرُكَ الْيَوْمَ حَدِيدٌ. Allah-u Teala o zata diyecek ki azap verilene daha önce bunun
arka planını beyan etmemiz lazım. क्यों लिखा गया? पहले तो हमारे कुरान करीम Daha önce bizim Kur'an-ı Kerim'de İngilizce tarafından giriyordu ve sağdan sola yahut soldan sağa vardı. Şimdi güzeldir diyor. सही में समझ नहीं आ रही थी, वो बात कुछ बन नहीं रही थी. İz yetalakkal muteyyakkiyane anil yemine ve anil şimali kaid. जब जो रिकॉर्ड करने वाले Kayıt eden iki melek, her insanın amelini yazan melekler अनिल यमीन वाली sağdan ve soldan onun hayırını dahi yazarlar ve onun kötülüklerini de yazarlar. वो जब Onlar शहीद होंगे oturacaklar. मुस्तैद बैठे होंगे. Ma yalfizu min kavlin illa ledâhe rakibun atid. कोई भी वो शख्स O कोई जान hiçbir insan, bir ruh की बात नहीं, bir şey söylemez. मगर उसके बाद उसके निगरान बैठे होंगे. Fakat onun yanında onun या सकरतुल मौत yazıcıları oradadır. की Ve cahat sakratul mevti. गशी का वक्त Sonra ölüm baygınlığı gelecek सारी होती है और ये यकीन हक ve bu haktır. Hiç kimse onu durduramaz. जाले का Zalika ma kunta minhu tahid. ये वो चीज़ है Budur. जिसमें आपको Sen bundan uzaklaşmaya çalışıyorsun. तहीद Tahid demek bir şeyden ayrılarak bir yerde bulunmak. जाना, फासला पैदा करना. Ve nufekha fi sure. जालिक Zalika yevmul vaid. अब यहाँ से Şimdi buradan sözü başlıyor. Su üflenecek और ये वो ve bu bir vaiddir. जिसमें दुश्मनों को उनके Düşmanlar kendi खुदा के दुश्मन Allah-u Teala'nın düşmanları काफिर kafirler kendi amellerin cezasını görecekler. Söz verilen. Ve caat kullu nefsin ma'a saikun ve şehid. और हर शख्स के साथ Her insan ile birlikte का साए onun sahi arkadan kendisini iten dahi gelecek और शहीद ve और उसके şehit onun şahitleri de orada bulunacaklar. Ahiretin hayatında arkadan birisi zorla götürülüyor, गवाही देने वाले iterek ve şehit edenler de vardı, şehadet edenler. لَقَدْ كُنْتَ فِي غَفْلَةٍ مِنْ هَذَا فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ فَبَصَرُكَ الْيَوْمَ حَدِيدٌ. Bu ayete sizin dikkatinizi çekmek istiyordum. इस बारे में Sen bu konuda daha önce gaflet içindeydin. فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ. हमने तेरी Biz senin gözünün perdesini kaldırdık, uzaklaştırdık. व बसरों Ve basarukal yevma hadid. Senin gözün şimdi çok keskindir. इसका मैं Bundan bahsediyordum. Bunun tezadı कि हम इसे मन फिर काना man kana fi hazi ema fa fil ahirete ama ile tezat halinde değil. Murad şudur ki रूहानी manevi lezzetleri nasıl bu dünyada kör iseler aynı şekilde gelecekte de ahirette de kör olacaklar. मगर अजाब Fakat azap konusunda bu dünyada bilmiyorlar. हम क्या Biz ne yapıyoruz? और उस Ve अजाब onun azabının sırrından gafildirler. उसकी Onun durumunu bilmezler. उनकी नजर Onların gözleri keskin olacak. Orada kör olmayacaklar bu konuda. Orada onların gözleri keskin olacak. Perdeleri kaldırılacak gözlerinden ve cehennemi görecekler. पहले एक नीम इबहाम की सूरत में दिखाई देती थी कि शायद हो शायद Daha önce bir vahime halindeydi. Belki vardı, belki yoktur. İşte ahiret konusu budur. Burada birçok konu beyan edilmiştir. Onun için eğer birlikte beyan edilmezse bazen insan tezat görürler. फरहीन बिमा अताहुमुल्लाह Farehuna bima atahumullahu ve lahum yahzanun. पूछते हैं कि उन पर कोई खौफ Arkalarındaki akrabalarından memnundurlar. Müslüman bu tercüme yapmıştır. Geride kalan akrabaları. इसके आयत Fakat bu ayetin konusundan şu dahi ispat edilir ki ikinci tercüme dahi caizdir. के उन लोगों Onlar hakkında müjde alırlar. Şehit olmuş olanlar ve kendilerine daha sonra kavuşanlar hakkında. Hz. Müslim Mevud 3 manasını beyan etmiştir.
Geri kalan akrabalar hakkında memnundurlar ki öldükten sonra onlar gerçeği kavuşmuşturlar. Gerçek kalanlar için üzülmeyecekler. Öldükten sonra bilecekler. Müslümanlar birçok zafere kavuşacaklar. Halef akrabalar ve onun nesilleri demektir. Öldükten sonra detaylı bir şekilde onların hayırlı konularını sonuçlarını bilmiyorlardı. Şehadet için onlara memnuniyet vermek için Allah-u Teala onların gelecek durumlarını kendilerine anlatacak. Bu durum öyledir ki sanki birisi üzüldüğü zaman teselli için ona daha başka müjdeler verir. Onlar akrabalar bırakıp geldiler ve birçok sevgilileri bıraktılar. Mutlaka onların hissinde olacaktır eğer onların şuurları varsa yahut eğer uyandıysa şuurları. Onların tesellileri için anlatılıyor ki sizin geride bıraktıklarınız Allah'ın korumasındadırlar. Allah-u Teala onları korumaktadır. Ve bu konu Hz. Abdullah bin Cübeyr'in sorunun cevabı gibi görülür. Hz. Abdullah bin Cübeyr radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e arz ettiydi. Ya Resulullah, o şehit olan kendisinden sonra birçok çocuk bırakmıştır. Birçok çocuk bırakmıştır ve borçlarda bırakmıştır. Onlara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir müjde verdi. O müjde dışında Kur'an-ı Kerim'de bazı şeylerde beyan etmiştir. Ve beyan etti ki sizin zannettiğiniz onlar geride kaldılar. Onlar kime onlara bakacak? Allah-u Teala onlara bakacaktır. Ve gidenlere teselli vermiştir zaten. Ve çok memnundurlar. Bizden sonra onların durumu bizden daha iyiydi. Biz orada kaldığımıza nazaran. Ve bu bir gerçektir. Bunun alakası kişisel ve ailevi daireleriyle alakası var ve bir milli dairesiyle de alakası vardır. Geride şehitleri bırakıp gidenler eğer gerçekten şehit oldularsa onların ailelerine Allah-u Teala çok büyük lütuflarda bulunur. Ahmedi şehitlere baktığımız zaman onların aileleri nasıl ilerlediler, insan hayret içinde kalır. Ve birçok şehitleri öyle bilirler ki bu feyiz, biz büyüklerimizin şehadetinin feyzini biz alıyoruz. Ve bu konuda her ne zaman onlarla biz konuşursak daima bu şuurlu bir şekilde Allah-u Teala'ya şükür ederler ve onlara da dua ederler. Onların şehadetini bereketini alırlar. Hazreti Sahibzade Abdüllatif Şehit radıyallahu anh onun ailesinin aile çoğullarıyla benim mektuplaşmam vardır, alakam vardır. Şiddetli bir şekilde bu his vardır onlarda. Ne kadar bereket biz bulduysak o şehadetin bereketlerini biz bulduk. Ve bu ayet-i kerime beyan ediyor. O şehitlerin hayatından bahsediyorsunuz. Onlar yaşattılar geride kalanları. Kendileri yaşıyorlardı. Geride bırakmış olanları da yaşattılar ve onlara verilen feyzi Allah-u Teala anlatmıştır. Sizin feyzinizdir geride kalan nesillere ulaşan. Eskisinden çok daha iyi durumda olacaklar. Onun için hiç üzülmeyin onlar hakkında. Kavimsel olarak, ulusal olarak öyle ki uluslar dahi şehadetin meyvesini alırlar. İslamiyet'in elde ettiği başarılar, ilerlemeler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ölümünden sonra bunlar hız kazandılar. Bazı ahmaklar zannederler ki sonradaki savaşlar daha güzel idi. Şöyle oldu ve böyle oldu. Halbuki bu ayet bize anlatıyor ki o ölülerin, şehitlerin feyzidir. Onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında kendi canlarını vererek milleti yaşattılar ve canlarını Allah'a verdiler. Onlara orada rızık verirler ve geride kalanlara burada rızık verilir. Ve kavim bakımından hayatın sırrı bundadır. Bununla alakalı olarak bu gereklidir ki şehitlere iyi bakalım ve onların ailelerine iyi bakalım. Cemaat bakımından olsun. Çünkü Allah-u Teala der ki ben sorumluyum. Allah-u Teala'nın cemaati dahi sorumludur.
ve onun görevidir ki geride kalanların ihtiyaçlarına aldırış etsin, baksın. Fakat bu konuda bazen eziyet verici bazı tecrübelerden de geçtik. Cemaatin mesleği budur ve her mümkün olduğu kadar çaba sarf ediyoruz. Öyle ki Ahmediler dışında dahi biz görüyoruz, bu hayırlı bir iş için şehit oldu ve Allah için öldürülmüştür. İster bu konuda çaresiz dahi olsa, onun ölümü şu bakımdan olmuştur ki kaçamıyorlardı. Yine cemaat geride kalanlara bakar ve birçok aile vardır ki ulemalar onları mecbur ettiler canlarını vermeye. Öldükten sonra, şehit olduktan sonra onların ailelerine hiç bakmadılar. Ahmediye cemaati Allah-u Teala'nın lütfuyla onlara da ulaşmaktadır ve Keşmir'de Ahmediye cemaatinin hizmeti bu kadardır. Ve Bombay'nin fesatlarında da cemaat böyle yaptı. Bihar fesatlarında da bunu yaptı. Onun intikamı kötü verildi bize ve Bombay'da dahi cemaat tek başına hizmet etmişti. Geride kalanlara sorduğu zaman siz nereden geldiniz? Biz kimin adına öldürüldüysek onlar bize sormadılar. Fakat yevme tebliğ yaptılar. Molla Ahmedileri aleyhinde kışkırttılar. Ahmedileri dövdüler. Allah-u Teala daha sonra onlara bu dünyada da gelecekte de hayat verdi. Demek istiyorum ki bizim bu işimiz insanlar için değil, biz tecrübe kazandık ki bu böyledir. Keşmir'de dahi bunların kamplarında Allah-u Teala'nın lütfuyla Molla'nın gözünden uzaklaşarak mümkün olduğu kadar biz hizmet ediyoruz. Ve öyle yerlerden dahi yardım ediyoruz ki onun orada zikri yoktur, onun tarihinde yazılmayacak. Molla'nın gözünden kaçmak, Molla'dan korktuğumuzdan dolayı değil, şu bakımdandır ki Molla'nın şerrinden onları korumak istiyoruz. Çünkü bu olaylar birkaç defa yaşanmıştır. Karachi'de bizim hizmeti halk hastaneleri, fakir yerlere gitti. Muteherrik yani sabit hastaneler değil, oraya götürülebildik. Mollalar mani oldular. Cemaat aleyhinde orada kışkırttılar insanları. Öyle ki Molla dediler ki hayır bize hizmet edin. Fakat Molla durum öyle yaptı ki hükümet mecbur etti. Cemaatin hizmetini durdurdu. Biz Molla'nın üzüntüsü, Molla'nın yaramazlığı değil, Molla ne yaparsa yapsın Allah-u Teala mutlaka bizi çoğaltacak ve Allah-u Teala'nın lütuflarına mani olamaz Molla. Şimdi onun bir örneği vardır. Bosna'da, Bosna Hersek'te biz hizmette bulunduk. Orada dahi bir tehlike vardı. Bunu duyar duymaz Mollalar koşacaklar oraya ve mutlaka bir fitne uyandıracaklar. Bir hafta önce oradan detaylı bir haber aldık ki biz gittikten sonra o kamplarda hiç kimse bakamıyordu. O kamplarda birçok yardımcı geldiler. Suudi Arabistan tarafından ve diğerler tarafından ve onlara saldırdılar sanki. Bazen haftalık para vermeye başladılar ve bütün bunlardan Bosna Hersekler bize haber verdiler. Dediler ki biz dedik Ahmedilerin bereketiyle bunlar da uyandılar. Biz şükür ettik. Bize kimse sormuyordu. Ancak her ne zaman Ahmediye cemaati aleyhinde söz söylemeye başladıkları zaman Bosna Hersekliler cevap verdiler. Dediler ki siz yardım edin. Fakat Ahmediler hakkında söz dinlemeyiz. Çünkü biz onları gerçek Müslüman olduklarını gördük. Şimdi sizin kelimelerinizle biz gözlerimizi kapatamayız. Onun için ne yaparsanız yapın, yardım ederseniz edin. Ancak Ahmediler elinde asla bir söz dinlemeyiz. Bir tepki budur. Fakat bunun aksine Keşmir'de cemaatin verdiği hizmetler
Pakistan'ın Ahmedileri, o da Ahmediye cemaati demememiz lazım. Çünkü alemgirdir, ulusaldır, uluslar arasıdır. Hindistan ile alakalı olacak oradaki Ahmedi cemaat, çünkü her ülkeye bağlı vefalı kalmamızı bize beyan etmiştir. Ahmedi cemaatinin şartı budur, başkası olamaz. Müslüman nerede olursa olsun kendi vatanına bağlı kalsın. Bu bakımdan Keşmir'de bizim verdiğimiz hizmetler, Pakistan'da başlangıçtan bahsediyorum. Orada bir Pakistanlı olarak Ahmediye cemaati büyük hizmetlerde bulunmuştur. Azad Keşmir hareketini başlatan Ahmediye cemaatiydi. Ve şimdi başka türlü yazılmaktadır bu şimdi. Ancak Chaudhry Zahur Ahmed Keşmir ki Kahani, Keşmir'in Hikayesi adlı kitabında birçok delil olarak göstermiştir ki birisi aldanmasın. Şimdi o olmuştur. Bize nasıl onun karşılığı nasıl verildi? Orada fesat uyandırıldı. Cemaatin ismi kötüye çıkarıldı. Furkan Force adı altında kendi çocuklarını, gençlerini göndermişlerdi Ahmediler. Onlar aleyhinde sövdüler. Dediler ki bunlar Keşmir'in hürriyetine karşı idiler. Ve Furkan Force sanki Müslümanlara saldırmak için hazırlanmıştı dediler. Biz bu karşılığı alıyoruz. Keşmir Movement'in karşılığını nasıl bulduk? Orada cemaat aleyhinde öyle nefretle kışkırtıldı. Doktor Ekbal onun başını çekti. Ararlar hizmet zamanında gelmediler. Nefret yaymak için iyi bir şekilde harekete geçtiler. Fakat buna rağmen Ahmediye cemaati öyle durumlarda hizmet eder ve asla biz geri çekilmiyoruz. Molla ne yapıyor, ne yapacak buna bakmadan siz ne eziyet verirseniz verin. Hayırdan biz mani olamayız. Ve bu hayırlı iş sizin hayatınızın içindir, bekanız içindir. Biz de bu yolda şehit oluyoruz ve bu günlerde de şehit ediliyoruz. Sizin hayatınızın parasını, kıymetini biz ödüyoruz. İslami korunmanız için ve Allah yolunda sizi yaşatmak için Ahmediye cemaati fidye vermektedir. Ahmediye cemaati kanıyla fedakarlıklar vermektedir ki biz umarız kesinlikle Allah-u Teala bize merhamet edecek ve bu bereketlerden siz de pay alacaksınız. Dinde alamazsanız dünyada mutlaka alacaksınız. Mutlaka feyzini bulacaksınız. Bu uydurulmuş olan bir söz değil, gerçek budur. Ahmediye cemaatinin fedakarlıklarının feyziydi. Ki Keşmir'in tarihinde bir inkılap yaşandı ve bilgi sahibileri yazmışlardır. Sonradan bu cemaate zulüm yapıldı fakat bunların fedakarlıkların feyziydi ki Keşmir'de yepyeni bir inkılap uyandırıldı ve Müslümanlar necatta kavuştular. O hareket Hindistan'ın içinde kalarak idi. O bakımdan orada Pakistan ve Hindistan'ın bahsi yoktur. Yalnız İslam için idi. Müslümanların korunması içindi ve gerçek manada cihad şeklindeydi. Şimdi insanların haklarına gelince, Müslümanlara gelince, Hindistan'ın Müslümanlarına eğer kendi hakları için çaba sarf ediyorlarsa ülkeden buna vefasızlık denemez. Hindistan hükümeti ne yaparsa yapsın, ben size açık bir şekilde söylüyorum, hak uğruna, doğruluk uğruna insan bir çaba sarf eder. Çabalar, onun değişik daireleri olabilir, değişik şekilleri olabilir. Ancak eğer yasal olarak ise, yasanın çerçevesi içinde ise o çaba ülkede fesat olarak isimlendirilemez. Eğer yasa dışına çıkarak çaba sarf edilirse o fesat olacak. O zaman hicretten bahsedilmiştir. Onun için bunu da iyi bilin.
का हुक्म जिन आयत में हमें Hicret, bazı ayetlerde hicretlerden हुक्म जरूरी क्यों bahsedilmiştir. Niye o emir gereklidir? Halbuki ülkede kalarak denebilir ki siz orada takiye yapın और अंदर ve orada bulunarak फसादात fesad yapın वो तकरीबी ve कार्रवाइयों के ग्रुप çapulculuk yapın. Kur'an-ı Kerim'de öyle bir şey yoktur. फरमाया अगर तुम Eğer orada bulunabilirseniz sabırla fedakarlık yapmaya devam edin. Ancak जब खुदा ताला ने Allah-u Teala Resul'e hicret emrini verdiyse aranızdan hiç kim hicret edebilirse hicret etsin. हिजरत के बाद Ve hicret dışında siz serbestsiniz. फिर नाहक के O zaman haksızlık, हक पर रहते हुए जायज haksız olarak değil, haklı bir şekilde öç alabilirsiniz. ये मैं इसलिए Şunu beyan ediyorum ki bana ders esnasında Almanya'dan bir mektup aldım. जिसमें इस जिक्र Bu zikirde Uhud savaşı esnasında bana soruldu ki siz niye diyorsunuz ki cihad edin? ये कुरान Çünkü Kur'an-ı Kerim'den anlaşılıyor ki hakkı yenmiş olan insanlar savaş yapabilirler. Evet, savaş emri vardır ama sabır emri de vardır ve değişik devirleri vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her ikisine amel etti. Mekki devir 13 senelik idi. Medeni devir 10 senelik idi. Mekki devirde bir savunma söz konusu yoktu. मक्की दौर मदनी Ve Medine'de yalnız savunma जारहाना का ya izin verilmişti. Aşırılığa yine izin verilmemişti ve yasal olarak yapılmıştı. Anlaşmalara bağlı kalarak, riayet ederek. हर तरफ मुआहदों से Siz her taraftan anlaşmalarla पाकिस्तान में रहते हुए mahdut sınırlısınız. Pakistan'da kalarak Pakistan'ına bağlılık ve onun fiiline, yasalarına riayet etmek, bunun hudutlarının dışına çıkamazsınız. Hangi kavimler size sığınma veriyorlarsa fiilin sizin onlarla नहीं करके कोई bir sözleşmeniz var. Biz sizin yasanızı bozmayacağız. अपने जवाबी Onun için nereden karşı जवाबी कार्रवाई का तस्वुर ही ना karşı नंबर 2 अगर हो işlere nasıl girebilir? इमाम का काम है वक्त İmam bilir eğer olursa. İmam karar verir. Hangisi daha doğrudur? और मैंने Ve ben Rabba'tan çıkarken ben nasihat etmiştim. Rabba ve Pakistanlılara मैं अब तक şimdiye kadar ben ona kesin bir şekilde bağlıyım. हमारे लिए Bizim için bu sabır devridir. और यहाँ 13 Ve burada 13 sene मक्के की जो Mekke'nin örneği 13 seneye kadar değildi. 130 seneye kadar da devam edebilir. Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra 130 seneye kadar olabilir, daha fazla da olabilir. Sebebi şudur ki biz Hz. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şanına mazharız, o da Ahmet şanıdır. Ve Kur'an'dan anlıyoruz ki o Mesihlikle alakası var. Musevilik yerine ve Mesihlik 300 sene sabır talkin edildi. Onun için 13 seneyle alakalı olarak bahsedemezsiniz. Çünkü 13 sene Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelecek devirde uzatıldı. Ve öyle oldu ki ilk örnek verildiği ahir devrin Mesihlikle benzetildi. Mesih sizin hakkında gaybi haber vermişti. Ahmet bu şanla ortaya çıkacak ve o şan filizlenmesi ve daha sonra kuvvetlenmesi bu sabır örneğidir ve sabır neticesinde Allah-u Teala'nın inen lütufların örneğidir. Onun için bu devir uzun olacak. Çünkü Mesihliğin ikinci devri eziyetlere sabır etmek, bir yüzyıldan ikinci yüzyıla girmek ve yine sabrı bırakmamak bizim sabrımız, biz sabrımızın vasıtasıyla çarpışacağız ve lazimen bereket bulacak. Ve ne kadar sabırdan yana olursak Kur'an-ı Kerim'in talimatına aykırı değil, tam ona göredir. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önceden verdiği haberlere göredir. Sonra bir hadisi dahi gözleriniz önünde bulundurun. Mesih
tekrar gelişi zamanında Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize haber verir. İrade edecekler, işmanın düşmanlarıyla çarpışmak için düşünecekler. Allah-u Teala vahiy edecek. Şimdi biz öyle iki tane kuvveti çıkardık ki hiç kimse onlarla savaşamaz. Onun için dua ile çarpışın ve dağa sığının. Bunun anlamını daha önce de beyan etmiş bulunuyorum. Yani dinleyenlere de anlatıyorum. Sabır dua ile derin alakası var sabrın. Ve duaya dikkat edildiği zaman ve arzu buydu ki savaşarak canlarımızı verelim. Sabır konusu girdi ona. O kadar rahatsızsınız düşmanların zulmetinden, can istiyorsunuz ki canlarımızı verelim. Fakat biz mutlaka durmayız. O zaman dedi ki dua edin. Bazı şairler derler ki hiç kimse ilaç veremedi. Dua bir şairin şiirini okuyor. Musibet zamanı idi. Hiç kimse ilaç veremedi. Dua fikrini verdiler. Ve böylece bizim sancımızı daha da çoğalttılar. Bu vahiy bu şiire göredir. Şiire uygundur. Mesih'in durumu öyle bir durum olacak ki İslamiyet'in zaferi için her şeyi canlıları vermeye razı olacaklar. Fakat melek inecek ve diyecek ki hayır. Allah-u Teala diyor ki bu zaman öyle zaman değil, siz dua edin ve dua ile karşı koyun. Böyle bir dua çaresizlik zamanında da yapılırsa sabır duasıdır. Ve ona sabır ile ona kuvvet verilir. Dağdan ne murattır? Söylediğim gibi Kur'an-ı Kerim'de Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e indirilen vahiyin yüceliği bir dağa benzetilmiştir. Öyle vahiy ki dağlardan daha kuvvetliydi ve bir kalp üzerinde indi. Bu vahiy Musa aleyhisselatü vesselam'ı istediği zaman Allah-u Teala dedi ki sen bak ben bir dağa bir tecelli edeyim. Şeriat inmeyecekti. Onun yüceliğini sana göstereyim. Eğer dağ yerinde durursa senin kalbinde ona tahammül edebilecek. Ancak dağ paramparça oldu ve Hz. Musa aleyhisselam bayıldı. Murat budur. Dağdan Hz. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kalbi en yüce dağlardan daha yüce şanlı idi. Daha kuvvetli idi. Onun için o vahiy Musa aleyhissalatu vesselam'ın tahammül edemediği vahiy, Tur dağının tahammül edemediği vahiy Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kalbine indi. Onun için dağlardan en kuvvetli dağ kendi kalbiydi. Onun için dağa gir. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kalbi üzerinde inen vahiye gir ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine sığın ve buradan savunmanı yap. Benim cevabım budur. Uhud savaşı ile ilgili bana yazanlara siz niye ilan etmiyorsunuz? Şimdi savaşa girelim demiyorsunuz. Bütün sebepleri beyan ettim. Bize izin verilmemiştir. Bağlıyız ve Allah-u Teala'nın savunmasında nasıl kalacağız? Eğer Kur'an-ı Kerim'e muhalefet ederek savaşırsak, sabırdır bizim, sabırda necatımız vardır ve sabır için dua, o da sabırdan kuvvet bulur. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in siretine sığınmak, kendi sünnetine sığınmak, bunun dışında bizim için bir yer yoktur, kaçış yeri. Buna kuvvetli bir şekilde bağlı kalın. Şehadet konusundan ben başlamıştım. Kavimler bundan hayat bulurlar. Bu çok derin bir konudur ve bunlar varken Mirs Bey diyor ki
Ahmedi tefsirciler sessiz kalıyorlar. Nerede sessiz kaldık? Ne ben ne de benden önce hiçbirisi sessiz kaldık. Herkes detaylı bir şekilde beyan ettiler. O kadar yüce manalar beyan ettiler, çıkardılar ki daha önce asla onu düşünemezdiniz. मैं कहा वो जो उनका है वो भी देने इस मौके पर उनकी बात भी हो जाए हमारे सीरान राह मौला. Siran-ı Rahe Mevla'dan da bahsediyorum. Onlar fedakarlıklarda bulunuyorlar. Özveride daha sonra gelecek diyor. Abdullah bin Cübeyr mi demiştim? Kelimeler bazen yanlış söylüyorum. Cabir Abdullah dün dahi ondan zikrini beyan ettim. Abdullah bin Cübeyr Gedik'te bulunan zat idi. Ondan da bahsettim. Bunu bilmeme rağmen insan sürçülisan olmuştur. Birisi hemen dedi, gelecekte de böyle bir hata olursa lütfen hemen bana söyleyin. Çünkü bu fi amden bilerek hata yapmadım ama eğer bu devam ederse bilerek sayılacak. Onun için ne kadar çabuk onu yapılabilirsek, düzeltilebilirse düzeltelim. Ben bir yerde Cabir bin Abdullah yerine başka bir isim söyledim. Hemen o zaman söylemeniz lazımdı. Niye beklediniz? Gelecekte hemen zerre kadar eksiklik bırakmayın. Ağzımdan kötü, yanlış bir kelime çıktıysa onu düzeltmek edep şartıdır. Düzeltmemek değil. Bu cemaatin fedakarlığıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti için ve bütün dünyada ilahi kelimetullah için biz veriyoruz, özveride bulunuyoruz. Fakat buna rağmen Pakistan hükümetinin Ahmediye cemaatine muamelesi nedir? Ümmeti Müslüman'ın olarak kabul edilenler ne yaparlarsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve akrabalarına, ezvacılarına, eshablarına dil uzatabilirler. Herkes kabuldür ve İslamiyet'in yüceliğidir bunda. Biz eğer Resulullah'a salavat gönderirsek, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dersek, bu küstahlık sayılıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in işyanına Pakistan'da. Öyle ki tahammül edemiyorlar. Bizim Al-Fazıl müdürü Nasim Seyfi Bey, Mirza Muhammedin Naz, Aga Seyfullah, Muhammed İbrahim, bütün bunlar Al-Fazıl ve onunla ilgili gazetelerle Kazi Munir Ahmet vesaire bütün bunlar üzerinde bir iddia açıldı, bu dava açıldı. Siz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve İslamiyet'in şiarlarına ne küçük düşürdünüz. Al-Fazıl da öyle bir şey dediniz ki siz kendinizi Müslüman gösteriyorsunuz. Halbuki Seyfi Bey hakkında daha önce birçok insan suçluyorlardı ki öyle korkuyor ki nerede İslamiyet'in ismi varsa orada yalnız noktaları koyuyor. Bir yerde ben beyan etmiştim, o da savunmuştu. Ben biliyorum bu asla korkak değil. Sizin uğrunuza böyle yapıyordur ki Al-Fazıl'a saldıramasınlar ve bu feyizin kaynağı asla kapatılmasın. Onun için bunu korkaklıkla suçlamayın. Cesur olduğunu biliyorum. Aynısı ispat edildi. Fakat bir özürü çıkardılar kendisini yakalamak için. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam hakkında huzur kelimesini yazmıştır. Şimdi huzurun manası budur ki orada et arabasının sahibi herkese huzur diyor sokaklarda ve Şii mahkeme hakimler bu bakımdan 298C yeri mahkemesini 295'e değiştirdi. Siz 298'de mi
çıkmak istiyorsunuz? Huzur kelimesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dışında başka birisi için mi? Ben istiyordum ki kendisine yazayım. Eğer siz yaparsanız huzur kelimesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için özdür. O zaman hac sevabını vereceğim. Ne kadar cahilane sözdür. Fakat bizim ulemalarımız da öyledir. Bizim hakimlerimiz de öyledir, zavallı. Gelecek Urdu'yu bilmiyorlar. Dini nereden bilecekler? Sokaklarda dolaşın, huzur kelimesi konuşuluyor ve her yerde kullanılıyor. Ve orada Resulullah'ın küstahlık değil, Resulullah için, Mesih Madri Aleyhisselatü Vesselam için bu kelime kullanmak küstahlıktır. An huzur başkadır bizim dilimizde. An huzur Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için kullanılıyor çoklukla, fakat bu da doğru değil. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için kullanılıyor. Bazı diğer öyle vücutlar vardır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem an huzur denmeye uygun değil, fakat an huzur kelimesi onlar için kullanılmıştır ve hiç kimse yakalamamıştır, hiç eziyet duymamıştır. İşte bu mazlumlardır. Pakistan'da bunlar Ahmediyet, İslamiyet'in düşmanı olarak ileri sürülüyorlar ve büyük cezalarla çarptırılıyorlar, mahkemelere götürülüyorlar, pis hapishanelerde kapatılıyorlar. Onlar tarafından Seyfi Bey ve onun dostları arasından bir mesaj var, size okumak istiyorum. Biz Allah-u Teala'nın lütfuyla burada yine huzur kelimesini yazıyor. Okumam lazım olacak. Biz Allah-u Teala'nın lütfuyla huzurun ümitlerine bağlı kalacağız. Moralimiz yüksektir ve Allah-u Teala'ya imanımız saniyeden saniye daha da kuvvetlenmektedir ve bu bizim hayatımızı daha da aydınlatmaktadır. Bizim ruhumuzu tazelemektedir. Biz Allah-u Teala'nın lütfuyla her zorluktan, zihinsel ve bedensel olsun, asla biz çekinmeyiz. Ve her şey için biz hazırız içtenlikle. Eğer can vermeye hazır olursa hiç fark etmez, bir canımızı vereceğiz. Bunlar öyle insanlardır ki şehadetin temennileri vardır. Yaşıyorlarsa yine şehittirler. Bizim şehadetimizdir ki Allah-u Teala'nın için bize eziyet verilmektedir cemaatte temsilcisi olarak, fakat bizim için bu bir esastır. Bizim nesillerimiz buna iftihar edecekler. Bir defa tekrar Amirül Mu'minin'e huzura teselli veriyor. Biz sabırla her çeşit eziyete katlanacağız. Bütün dünyadaki Ahmedilere bizim adımıza selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu deyiniz. Amirül Mu'minin diyor ki Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.